Аԥсуа ҭҵаарадырратә абнаԥышәарҭатә станциа аԥҵан 1957 шықәсазы. Хықәкы хадангьы аҿаԥхьа иқәгылан Аԥсны аклимат еиҳа ианаало, еиуеиԥшым аҵиаақәа реиҭаҳареи рааӡареи, араионқәеи анхарҭа ҭыԥқәеи зегьы рыриаҵәаразы. Астанциа адунеитә ботаникатә баҳчақәа зегьы ирылахәуп, уаҟа ирааӡоит еиуеиԥшым аҵиаақәа. Ҳтәылаҿы 2012 шықәса раахыс даараӡа аԥхасҭа иуит ашыц. Ҿыц ирааӡо ашыц иахьықәӡааз аҭыԥқәа рҿы аиҭаҳара ргәы иҭоуп. Убри ауп иахьатәи аамҭазы астанциа адҵа хаданы аҿаԥхьа иқәгылоугьы. Ари апроект хацыркын 2019 шықәсазы. Уи аиҿкаараҿы аматериалтә цхыраара ҟарҵеит, иахаҵгылеит афатә, ажәтәи, ақыҭанхамҩеи, Европатәи ахеилак аҟәшеи, еиду амилаҭқәа реиҿкаареи. ООН русурала абри ашыц аҭыԥ ааӡара азыҳәаны абра Абнилосы 12 тенникқәа ҳаргылеит. Ахәыршәеи дара ашыц ааӡаны, ари ихыӡааз аҭыԥаҿы инаганы еиҭаҳаратәы абра абас ҳазыруит, ажәла ҳзааргеит, алаҵатәы ахәшә иаҭахыз зегьы абра иааганы иахьа сынтәа ааӡара ҳнапы иадырҵеит. Ажәла 80 000 рҿынӡа иаагеит, иҳаҟәшәеит. Аԥсуа ҭҵаарадырратә абнаԥышәарҭатә станциаҿы ашыц ахьырааӡо апитомник аартра иалахәын уи апроект ахаҵгылара азҭаз зегьы. Аусмҩаԥгатә официалтә хәҭанаҩсан еизгаз ашыц жәлақәа реиҭаҳарахь ииасит. Иара убас иҳәатәуп, аԥсуа ҭҵаарадырратә абнаԥышәарҭатә станциазы ашыц жәла аизгараҿы ацхыраара шыҟанаҵаз ауаажәларратә хеилак «Аԥсабара». Уи аусзуҩцәа ашыц аныӡаара апроблема даараӡа ибзианы еилыркаауеит, убри аҟнытә апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны нап адыркит ҵәыҟаҵаралатәи ашыц аиҭаҳара. Ҳара ҳхеилак хықәкыс иаман Абнилас азыҳәаны ашыц ажәла аизгара азыҳәаны. Ҳара еизаҳгеит 30 000 инарзынаԥшуа ажәла, нас абыржәы ижәбо илырҵо ҳара ҳхеилак еизаҳгаз ашыц жәлоуп. Иахьатәи аамҭазы апитомник аҿы еиҭаҳауп 2000 инарзынаԥшуа ашыц. Уи иахәҭоу ахылаԥшра арҭоит уаҟа аус зуа. Ашыц ахьеиҭаҳау аӡы мҩангагақәа шьҭаҵаны иҟоуп. Ианаамҭоу аҵиаақәа иахәҭоу аӡы роуеит. Уи адагьы дара ахьеиҭаҳау апитомник аԥырхага амоурц иакәыршаны иҭакны иҟоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.